pasahat mati cinon sontada ni holok tu rohaksu tuho heriwatu si tumorang tungna soja di tinggal tuho saleling ni ngolukku jala aholom udoho dilas ni roha dohot arsik ni roha. Pasaman Cinon so tada ni holong lohakku tuho Murdiono Erikson siaan tungna sojari tinggal honok tuho salele ni holukku jala holong aku doho dilas di rohaku doho diasa di rohaku. Naboso ni debata doa membuat hatana Tuhamu mar hide di bagasan gua ni debata ama to gua ni anak na Tuhan Yesus Kristus to gua ni to ni porbadia nani pinadomu ni debata dan jadi sirangon di jolma. Amin. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata mahamu di sondakpo Tuhan debata mabohina Tuhamu jala saya si marohana midahamu di dopakko Tuhan debatama bohina Tuhamu jala di pasar homma damena tu garut nang tuton di munabe. Amin. Jangan tunduk kali pelan. Tuhan debata amanami para siro kana sumurung nunga di jowo dongan namiot lahu padung dong padronga saripioni songonanya tuh pemihatan takas tu untuk penasida asal bisa nasida di parohal guru nang pamikirio dimul par saripioni patok rumah di nasida amin rot kolong rohana siapoi asa sadana sida nang dilas rohana rohot di parukiro naro tunasida pakot maka sepat rumah saripio na nilihumi tunasida asalunang sirang nasida dia sosinirang ni hamatean saya ramuti jala parbadiay manasida makatihiti tondi asa manuktong nasida makapoksyao jala marpos ni roha tuho siya na mamuka sa rodi ujung ni pasaripio ni saya tangi humma alil Tuhan dibatan tangiang namyo alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sadarina sori pada si tanda debata Tudos Tuhan anggut na paron silas ni roha
dibata paksaripion nasida tujulano ale Tuhan dibata amanami nabadia jala nasumuru utangnya konhami rumah tangga ni Murdiono Erikson Siahang Dohot Heriwati Murus Tumoa Nau Khotribe Sadarion Paluas Manasinya Matlas Nirohan di bagasan Hasatio ni Paksaripion Sinunda ni Holong Nirohan di Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Ale Tuhan asih roham, ului mapagi dohanami. Ale Tuhan Yesus Kristus, parobai manasida sama kapo satu roh, minasa tuni minggu duna, mubi mengalupi, panosa tuni alupi, do galu panuni panuluanon, molatu robe agka pangunduna, do hatutaan, pamorang manasida malalor agka sipangan, Pantului, Tukoli, Jalapuni dan sida uju mangado di sidawong do pangkilo asa hanakan jala satia maulihokan ari. Ale Tuhan asih roham, ului mapagi dohanami. Ale toni purwadia sungguli manasida asa saya ingot maksa tuhatam nabahiyai ajari asa saya khotja untuk Tuhan dohot kuhum paringkas manasida asa ukra pandohoti akra paminggu dohot tukumuan di akra naposea. Ale Tuhan asih roham, aku mengapusia nasida duho, ului mapagi dohanami. Pasu-pasu nang akra naporas dohot sudin solhot hidongan nami nauhot ribeo. Pasu-pasu dan perdalangan ini ada sian nama muka sahatu taujukon ano asaga bedalan di parsawan dari dani bagi bolong masyaallah dirahuk ni muda dari Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Ale Tuhan, Tuhan mempersahanami nasida, pasu-pasu asa mapagay pengarang duhut Ipas jalan ngomong di bulan segala hari. Amin. Kapasama pilihan di tangian atau partai. Ale amanami na Indonesia, saya pinabali ang abuamu, saya rumah haragamu, saya sama lumuliham di matulong sa Indonesia. Ile pemadalan saya dulu ngabulat siapa hari, saya sama dusanami sumpah sami. Iyo sa rumah dosa Tuhan, unang kami tumitu pangsungan, palu ang siapa ako, ayo lang na harayaw, doon ang doon, roon na sa ako sa lilin. Amin. Jalwamu pasu-pasu nasihat debatan. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debatan, dohot marsawan itu di Purwadia. Di mana mengeramoti dohot ama masuk-masuk kamu kolaknya rodi salili bibirna. Amin. Horas mari kita saluran. Orang mantu.